mae'n 7 mlynedd ers I chi golli Richard. Ond y trydwythau I chi weld oedd yn y Pasg yn y fe? Iawn, I mas yn y Swistir yn y Pasg am bythefnos gyda Richard a Sally. Mae yna lun da ni fan hyn o fe'n cwrdd â chi'r diwrnod ni. Mae yna stori o beth i'r got yn y se. O dy pryd o'n i yn mynd I Switzer neu America, oedd ei wastad yn dod gwisgo rhywbeth coch. Byna blazer neu roses neu rhywbeth. Oedd yn hoff iawn ac oedd yn meddwl am Gymru, chi'n gweld. Na pa mae coch dy fi ar yna. Beth am Liz Taylor nawr? O'ch chi'n siarad â'i ar y ffôn yno chi? No Sadwrn, ie. Mae'n iawn wir, mae'n grand. Oedd hi'n sŵno eitha hapus. A ni'n gofio siwr oedd Larry, oedd e'n iawn y fyd. Mae yna lun da ni fan hyn o Liz Taylor mewn parti gethoch chi yn lle oedd y parti mewn? Yn Claridge's yn Llundain 2 flynedd yn ôl. A the teulu gyd ne. A neble gyda ni gwrdd Larry gynta. A beth mae Brooch na mae'n gwisgo fyna? Wel, brynodd I hwnna. Chi'n bod Duchess of Windsor collection a brynodd I hwnna. 3 feathers. A roes I yna'r miliwn am hwnna. Eitha lot am Brooch, ydw e? Arian serious yn diwe. A gethoch chi ddwrnod da diwrnod ni'n, dy fe? O, fendigedig. A mae stori bach arall da chi hefyd ti'r blodau. O, yna stori diddorol iawn. Oedd blodau hyfryd ar y ford, fel ych chi'n gweld. A wedodd I rhai, elsen ni gael nhw. I fynd gartre, wel, o'n i'n mynd I ala penwthnos nawr gyda Sally. Wel, o'n i'n meddwl, o, anreg fech net I Sally nawr, o'n i ddim yn ei gyrio nhw gartre. A wedodd i'r Sally bod ni wedi dod, ac bod ni gyd yn aros y penwthnos. Housewarming neu beth oedd eich. O, oedd I wedi dwlu gael y brwta, oedd hi'n gweud, very expensive, yes, but you're worth it, o'n i'n gweud. Ond y wir, sa'i ddim yn gwybod o ble nhw dod, oedd yn criti byddai wedi derbyn o mor. Le bys nhw wedi mynd yn bin, yfe? Wella taw o wir. A nawr, te gwedwch wrthyn ni am Larry, fi'n siŵr mae pawb eisiau gwybod siwr fwy yw e. Wel, bachgan bach neis, di niwad o'n i'n gweld e. Chi'n gwybod, oedd e ddim un o'r sir, oedd e ddim yn actor, oedd e ddim byd, ond oedd e'n gwmneddi. A wy'n credu hwnnw wedi bod ei gilydd, oedd hi 2 blynedd. A nhw wedi penderfynu briodi. O'n i'n lyco'r boi bach, wir. Ond Richard sy'n nghalon I, ante fe? O, ebinos. A ddi'n gweud, wrtha I, nobody'll take his place. A wy'n credu oedd na rhywbeth, rhyw bond rhwng nhw doi, wy'n gwybod. Ie. Wel, diolch yn fawr I chi am ddod mewn I ddangos y lluniau yna I ni, a ambell I stori, allan ni fod yn siarad â chi yma trwy'r nos, fi'n gwybod yn iawn allan ni.